Ja nüüd ma hakkama kutsugi staardijoone peale, juti peale edimese alla kupataja. Ja see aasta on tulnud meile väga palju väliskülälisi. On Lääne-Virumaalt, on Sauelt ja mõni on ka Põlvast. Nii, staardijoone peale on tulnud. Tulge kõik, startja siia. Õppa saame teeda, kes ja kos. Ja korraldus on sääne, et see aasta me oleme Uma peo all. Ei ole Põlva päive all, aga Uma peo all oleme. Ja kaeme, kus see aasta meil lät. On ka kohal üks kõrratäämis. Ma annan kõrrast talle ka sõna. No, tere, hää Põlva rahvas! Et siis mäeosast on päris hirmus alla kaia, et na peab päris julge mehe olema, kes tast alla sõitma. Aga nast tule nii mihki kui naisi ja noodamises, et kõik nii kui üks ütendük on alla jõudma. Ja mina räägin paar sõna eesti keeles ka, et siis võistlejad teile infoks lihtsalt. Kui te jõuate sinna alla välja, siis peale kirikut pöörate kohe vasemale ja seal juba paistab lava ja sinna lava lähedale parklasse võite oma sõidukid siis parkida, ilmarahvale vaadata ja autasustamine on umbes 21.45, kui ansambel lõpetab oma esimese bloki, nii et seni püsige kõik seal, sest nagu te teate, kõik meie osalejad saavad auhinna. No nii, nüüd on küll peremine aeg anda start, aga enne toda, kui me anname starti, küsime ka meeste käest, nii kellega meil tegu on ja kost oled päri. Kes sa oled, kus sa tuled? Karl-Juhan Lester, tulen Lääne-Virumaalt. Nii, Karl-Juhan tuleb Lääne-Virumaalt. Karl on 12-aastane ja Karl räägi seda, kaua see masina ehitamine sul aega võttis? Paar nädalat. Paar nädalat! Tõsine pingutus ja tulla juba Lääne-Virumaalt siia, see on juba kõva sõna. Nii, piduri sul on, kõik on, läheme edesi. Nii, see meeskond on siis, mis teie meeskonna nimi on? Puiga. Nii, Puiga mehe on. Ja miks tulite kahe rattaga, nagu ma aru saan, üks tiim, aga kahe rattaga? Et ikka ära teha ise teistama. Need mehed tulid siia ära tegema, mitte nii sama nalja tegema. Need mehed teevad teile kõigi ära, vaadake neid, elage kaasa. Ja ma arvan, et viimane aeg ongi anda nendele meestele start ja rahvas, ma palun teid, elame kaasa. Kõik plaksutame, elame kaasa ja teeme kõik, mis meie võimusen on. Nii, poisi, tähelepanu ja kupatame! No nii, ja järgmise võistleja ongi Õkva staardijoonele tulnuma. Minge sinna pole poisid natukene. Ja vaata, kus umbes see ülekäigu rada on. Siin proovime pidureid. Kas pidama jääb? Jääb. Pidurid töötavad, roolid on olemas ja kohe kallis rahvas saame teada, mis kupatajatega meil tähemba tegemist on. Nii, kust olete, mis on meeskonna nimi ja kust tulid need mõtted? Me oleme Rakvere kandist,
iga poolt olid mõtted ja aeglased. Nimi on neil siis aeglased, nad on Lääne-Virumaalt Rakvere kandist. Ja kas olete esimest aastat siin? Jah. Esimest aastat on need poisid siin. Loodame, et järgmine aasta jälle kohtume nendega. Ja kes aitas ehitada? Tööõpetaja. Tööõpetaja. Mis on tööõpetaja nimi? Rein Leister. Teeme aplausi Reinule! Rein Leister on nende tööõpetaja. Ja tubli õpetaja on poistile väga aeglase masina teid. Nüüd oleme järgmise meeskonna juures ja kohe saame teada, mis on teie nagu selle ekipaasi nimi ja kus te tulete. Nii, nemad on siis kõige kaugemad praegalt, kes siia täna on tulnud. Nad on Sauelt ja nende ekipaasi nimi on prükkarites puhtaks. Nii, Robert on meil täna lenksu taga ja siin prügiga. Sina oled Robert selle. Oi, Robert ei näegi. Robert on prügikastis. Aga sellest pole midagi. Kui te alla sõidate, näidake, mis te seal prügikastis ka teete. Nii. Meil rada puhas või? On jõudnud eelmised startijad alla ja kallis ravas. Kohe-kohe liuglevad, lasevad alla, kupatavad, mis iganes nad teevad. Kaks võistkonda, üks on siis aeglased ja teine on prükkaritest puhtaks. See oli siis Lääne-Virumaa ja Saue. Poisid, tähelepanu, valmis olla, minema minna! Kallis rahvas, elame kaasa! Elame neile kaugelt tulijatele kaasa! Ega Sau ei ole ju siin samas kiviga visata. See on ikka väga kauge, voh! Nii! Sellel aastal ongi meil päris huvitav tõdeda seda, et rohkem on välis kupatajaid kui siin Põlva kohalike kupatajaid. Aga vahepeal viis tuleb liinibuss, et hoiame kallis raavas jälle tee puhtana, et liinibuss saaks oma tööd teha. Seniks aga tulevad järgmised võistlejad natukene alla poole. Kallis rahvas, nii palju veel teile informatsiooniks, et täna on meil natukene eriline see allalaskmine. See ei lõppe mitte sellega, et allalaskijad lähevad ära ja ongi kõik. Täna on asi hoopis niimoodi, et allalaskijad lähevad ära ja siis tulevad üleslaskijad. Nimelt, kellel polnud täna aega minna insikurmu vaatama, niidukite mäest üles laskmist. Nendel on võimalik nüüd näha neid niidukeid, kes kohe peale alla laskmist tulevad üles. Nad tulevad alt poolt loomulikult ja lasevad üles ennast. Nii, aga see liinibuss ei lase alla ega lase üles. Natukene veel kannatust ja ma loodan, et see liinibuss kupatab siit mäest alla. Nii, aga tundub, et liinibussi ei lähe. Nii kaua me oleme järgmise ekipaasiga natukene juttu. Kus kandist või kos kandist ei pärit ole.